ntibibaho ntagire umuntu azovuga ngo ndakenye amabungo amahingurira aguma arondera amabungo ayabura amatunda ngaho urabona uteye amatunda byose none nk'ubu wewe uravye nkaba mu bantu hari icyo barakungukako cyane gose nk'abo dukorana ngaha mpereye ku narashatse ko abakobwa tubaha ingufu tubatera ingufu mu bubaka mu bafundi turafisemo n'abakobwa abayede turafisemo n'abakobwa icyambere nagiye kubona nuko bo baza kandi ibyo byaratumye nshishikarana cyane akambwira nti jewe basore bahora bampendagiza ngo bazongurira amayinite cyangwa bazongurira telefone ubu ndashobora kuyigurira n'aya mayinite ndashobora kuyigurira hari ibitenge ngaha iwacu ugatumba bibiharawe mbe babyita ngo iki amabaze ubu basigaye ngo nanje ngo ntuzenya ngo golden ngo ndayambara ibyo biradufasha kubona ko umuntu yavuye aho yarari akaduga tugaca tuva ku byambagwa twarafashe umugambi kuba nti none kugira ngo twese turonka amase mu mihani wacu byogenda gute ambwira nti twe muri ya mishahara yacu uzoduha igitungwa tuzokora amezi 2 tudahembwa hanyuma impene ibyo twarabigize dufise imiryango irenga 30 ubu bafise ibitungwa muhiri wabo kandi ugasanga si umubyeyi abifise ariko umwana niwe afise ico gitungwa n'abavyeyi baca baronka umwavu bakaba bafise na kya gitungwa kandi gifise agaciro ibindi nabyo bamaze kunguka ni kwiga kuko tuguma tuvuga nti dukeneye ugwaruka iyi vision ndimwo biri no mu byatumye ntatwara umuzungukazi burya narinzi ko nabaye umuzungu nzotwara umuzungukazi ariko Imana yarangiriye neza mbenye ne ko yakwigiye kure umugore wawe mfasi ko amwigiye kure tuvuga nti abantu bige kugira ngo vision yanje ni naba ntakiri mu mubiri bazoyibandanye ubu rero turafise ugwaruka abana barenga 100 tumaze kurungika ku ishuri ngaha hariho abo twarungitse muri Afrika y'Epfo ujya kurikirana iby'amafi yabyigiye muri Afrika y'Epfo je naramurungitse ndabona ntazokora iby'uwanje ubu ariko akora ama projet y'imiliyoni 100 miliyoni 50 azikorera abandi bantu hari Bujumbura za Buringa kandi bamuhemba akanoti keza ibyo turabishima gose ni kuvuga hariho nabandi rero baza ngaha bakavuga ntoke twabonye ukuntu muri ko muragira intuze murorora amafi cyangwa mugaburira amafi wo ntiza umwana akaza kumfasha hari akagenda hari urumva hari inyungu hariho inyungu irikirabo twaciye mu bihe bigoye umwanya muremure cyane ku buryo n'umuzirikanyi wacu watevye urirabura ahubwo nico gitwara mwenda bashime kubera nkawe wagiye ufise umwaka umwe ukiyumvira yuko ushobora kugaruka aha ni ikintu gikomeye cyane aha wewe uzotunga ntubone ngo urashaje aha wewe uzotunga uzobiraba ntuzobibona ivyo ari ivyo kuko we rose hera ubu ntushaka kuryonona urazi icyo ari cyo aha wiyumvira uti jenge nkora kagira dutegereza gutera imbere uko bigenda kose none rero ndakengurutse cyane ndagukeza cyane nari nashatse ko abamenyesha amakuru bakubona hanyuma nabo muri diaspora babone ko ubuzima bubaho mu gihugu cyacu ikintu cyari gikenewe n'amahoro yemwe ntagire umuntu azosubira kwazazwa ku mahoro nk'ubu muri ko muyajandamwo umenga ntacyo bimaze uvuga ngo mbega ngo amahoro turimo ngo apime ibiro bingahe ngo apime imetero zingahe kubera mutabipima bikunda amahoro umenya ko akomeye iyo yabuze rero nico nabadabwira nture kuri ciza wafashe kukarekura kugira uzosubire kuyashikira ayo mahoro yarekuye murazi gere byagenze kugira tuyashikire nico ituba rero ikikuru na mahoro kubaho umeze neza hanyuma abakozi ba leta rero ababura amatari abantu babonye ko akwiye kubegeranya bari hose no ababura amatari no kurondera abarundi bose bari mu mahanga mu ntara ku ntara hama batangure muza murabereka ivyiza biri mu ntara mubereka hanyuma baze Uburundi burashobora kuba Canada Uburundi burashobora kuba Korea Uburundi burashobora kuba Ubushinwa nta buye riri mu mugongo na cyane ko jewe ngira nti Imana aragabiye abarundi umutima wo gukora nabakozi ni icabwe none rero tubikomeze kabisa
ibyatsi byose bitaribwa tubihindura ibiribwa birashoboka. Mwarumvise ibyo navuze Ngozi, uvuze ngo ikerevere yo ngo ntiribwa, yishire kwibungo urabe ko ridatondera, none ikerevere ntibiribwa. Irega abantu navyo none ahashize ko amabungo ntabandanya ari n'ibintu bibaho. Ntagire umuntu azovuga ngo ndakenye amabungo amahinguriro aguma arondera amabungo ayabura. Amatunda ngaho urabona uteye amatunda byose